Waalaikumsalam. Masya Allah. Dengan Bang siapa? Mohon maaf. Bang Emet. Bang Emet. Bang Emet. Ini kan acara Festival Budaya Betawi yang disebut Lebaran Betawi Tangsel. Lebaran Betawi Tangsel. Nah, sebelumnya itu kan acaranya di Perempatan Ceger. Perempatan Ceger. Cikini, sekitarnya dah. Iya. Nah, ini di sini acaranya apa aja nih? Acara di Yang di sini. Yang di sini. Nah, kebetulan nih Bang, ini kan Lebaran Betawi Tangsel edisi yang kelima 2019. Jadi udah 4 kali sebelumnya, ini yang kelima. Memang benar, yang 1 sampai keempat di Perempatan Ceger. Nah, sampai Jalan Cikini sekitar ada. Nih tahun 2019 itu yang kelima nih di halaman kantor kelurahan Jurangmangu. Tandon. Sama-sama. Kebetulan nih Pemda udah bikin tandon. Sekaligus kita Memperkenalkan. Memperkenalkan, Masya Allah. ramein. Artinya apa? Di Pondok Aren juga udah kayak Serpong. Serpong punya tandon dan teater. Jurangmangu juga punya. Punya tandon. Jadi biar masyarakat nih pada tahu nih ya. Tahu setangsel, punya ada tandon juga. Iya, Kebetulan betul. momennya ada, kita gelar di sini. Direspon sama Jurangmangu, Kecamatan dan Dinpar. Masya Allah. Berarti ini acara 3 hari nih ya? Acara 3 hari dari Jumat kemarin. Kita Jumat kemarin ada pembacaan doa, rebana ketimpring, lanjut pemukulan beduk sama kongko budaya. Budaya itu kita hadirin Babe Ridwan Saidi, tokoh budaya nasional ya, budaya Betawi. Terus ada Bang Narji yang seniman juga pencinta penggiat seni Betawi asli Tangsel, Bang Narji, dan beberapa pelaku budaya lain. Ada Babe Sadli, banyak dah situ. Pada kongko kemarin. Nah, pesan-pesan nih buat para pemuda, terutama untuk budaya. Nah, itu dia. Kemarin di Kongko Budaya dibahas tuntas. Artinya apa? Kita nih orang Betawi, Tangsel dan sekenanya, kemana aja dah, semuanya dah. Kudu cinta, kudu peduli sama budaya Betawi, budaya dewek. Contohnya apa? Kagak usah malu ngomong nyablak Betawi. Kenapa? Ya memang ini suku kita gitu. Orang Batak kagak malu ngomong Batak. Orang Jawa ngomong Jawa, orang Sunda. Lah, kita Betawi kok jangan dibilang norak. Bang Narji udah bikin buku kamus. Kamus Kamus bahasa. Betawi, bahasa Betawi Tangsel. Bisa deh. Lewat aneh juga bisa. Oh, siap. Bukan lagi promosi, emang kudu ini mah. Iya. Gimana caranya? Nomor telepon Abang? Nomor telepon aneh? Kosong delapan dua belas, delapan empat lima tiga, sembilan tiga enam dua. Pokoknya mau informasi tentang kamus bahasa Betawi Tangsel, insya Allah ane bisa akomodir. Kapan-kapan kalau emang ente cangcingnya Babe mau dapat buku itu secara massal, ane bisa hadirin juga penulisnya, penerbitnya Bang Narji langsung. Ini salah satu wujud Bang, salah satu wujud bahwa mencintai sesuatu kan dari bahasa dulu. Iya betul. Lah kalau ngomong bega udah ogah ngomong Betawi, bagaimana dia mau mencintai bahasanya? Iya, Ya betul, kan setuju, begitu? setuju. Ya kan? Siap. Kita mau baur sama orang Batak, ya dikit-dikit mah kita ngomong rada-rada bahasa Batak. Iya, Jawa betul. juga begitu. Nah Betawi juga gitu, ya dari pakaian, dari gaya. Apa yang hilang zaman sekarang Bang yang kita perhatinin? Yang kecil nih rada bener karena rasa rada kurang hormat sama yang tua. Nah, itu Sementara dia. budaya Betawi Bang ada dua, bisa ngaji, bisa silat. Betul. Kalau bocah udah sama ngaji sama silat udah bisa, sama yang tuan pasti hormat. Nih, Betul, sekarang yang setuju. rada hilang nih. Orang apa Bang nih? Resep. Bukan kagak boleh. Nih mainin apa? Kutu apa apa? Gejet, gejet. Nah, iya. Asal diketal-ketul nanti mau nongol apa Iya, kayak. betul. Bukan kagak boleh. Bukan kagak boleh. Emang udah zamannya. Tapi tetep yang namanya ngaji, main silat sama bahasa budayanya kudu hidup, kudu Kudu oke. hidup. Nah, Siap. inilah 5 beta lingkar masyarakat berbudaya Betawi. Kita udah yayasan membuat suatu acara event seperti ini udah 5 kali. Salah satunya apa? Mengingatkan, membangkitkan paling enggak. Ya, cuma Menggugah 3 lagi hari. ya. Nah, menggugah. 3 hari bukan waktu yang lama, sangat singkat. Tapi paling enggak, oh iya, ibarat handphone mah ada cas. Oh iya. Mengecas lagi. Nah, di Siap. Tangsel emang budaya akar asalnya Betawi ya. Oh iya, anak gua besok mah gua suruh nabuh bedug ah. Iya, betul. Nah, kemarin Babe Ridwan Saidi udah aki-aki gak gebugan bedugnya bagus. Siap. Oh anak gua, oh ada ketimpring, apa sih ketimpring? Ayo gitu. Besok ada pencak silat, silaturahmi padepokan silat. Wah, gua kudu belajar anak gua silat ah, sama ngaji. Nah, kan gitu. Nanti malam ada wayang golek Betawi. Betawi juga punya golek. Ada, Bang. Wah, siap. Jadi semuanya tuh tumplek semua di Insya sini. Allah. Pokoknya no makanan juga. Siap. Mungkin bocah sekarang mah makanan itu Orang tahu. ayam digulung-gulung sama dijaketin. Terus apalagi tuh yang segala kentang. Bukan kagak boleh. Nah, minuman Tapi juga. harus mengetahui apa sih makanan Betawi. Apa tape uli? Dodol begini Ada ya. kerak telur. Ada kerak telur. Iya. Artinya itu sebagai salah satu pengingat. Gitu, Bang. Mungkin terima kasih untuk waktunya. Siap. Sama-sama, Bang. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidak ada kata lain yang dapat saya ucapkan. Selamat kepada pagelaran gelaran budaya Betawi. Semoga acara ini dapat selesai dan terlaksana dengan sebaik-baiknya. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kalian dari mana nih? Dari Sanggar Bintang Pelangi. Sanggar Bintang Pelangi. Bintang Pelangi. Alamatnya di mana tuh? Pamulang. Pamulang. Jauh-jauh dari Pamulang ke sini, Masya Allah. Entar mau nari apa? Ragam dasar sama cap cipcuk. Masya Allah. Tuh, nih generasi-generasi muda kita nih. Nanti kalau kalian punya Instagram nggak atau Facebook khusus sanggarnya? Ada? Nggak ada. Kalau kamu apa Instagramnya? Ya, apa namanya? Sanggar Bintang Pelangi. Oke. Siap. Terima kasih ya, Bu. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk peserta pertama. Kita buka ya lomba tari. Iya. Nomor urut peserta yang pertama. Pertama. Masih banyak nih, Bang. Emang acaranya apa ini? Ini acara gelaran budaya Betawi. Ah, terus? Cuman nyari lombanya lomba tari Betawi, Bang. Tari Betawi. Iya. Yang barusan tuh. Abang ngerti kagak? Belum. Lah belum. Nggak usah nemenin saya ngobrol, Bang. Duduk aja, Bang. Duduk. Buat peserta nomor urut 2. Lenggang Tengah. Sudah ada penata kostumnya. Kalau bisa disamakan. Jangan buat kostum baru, oke? Kemudian lenggang nyai sudah ada tataannya. Bagus, mengikuti. Kemudian kalau tadi kreasi no problem, tidak masalah. Kreasi bebas, semua kreasi adalah bagus. Semua kreasi adalah bagus. Hanya saja indah atau kompaknya saja. Juara 3 dengan nilai 424 jatuh pada nomor dada 4. Masih ada. Kemudian juara 2 dengan nilai 436 jatuh pada nomor dada 2. 456 jatuh pada nomor dada jeng jeng 5.